Tapi lôn na karu deungon droe, droeneuh na neukheun keu lôn, meunan cit lôn, lôn na lôn kheun keu droeneuh. Di nak geudeungoe saban-saban di sinoe nibak media live nyoe, lôn lakée meu'ah bak droeneuh donya sampoe akhirat, Ayah Green. Lahé batén donya sampoe akhirat, peue na neupeumeu'ah lôn, Ayah Green? Darurat. Meu'ah. Saban-saban, Ayah Green. Semoga Allah neupeuampon dosa geutanyoe bandum, ya Allah. Nibak uroe nyang neupeuampon dosa Nabi Allah Adam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Karena permasalahan lewat media sosial, jadi media sosial keuh lakée meu'ah nyoe. Peue na neupeumeu'ah, Ayah Green, lôn lahé batén donya sampoe akhirat lôn peumeu'ah droeneuh. Hana sangkut paut singoh di akhirat. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya Allah. Mudah-mudahan nyoe saboh kemenangan bagi geutanyoe mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Pajan merdeka? Nyang geukheun merdeka dalam donya, di saat gata bebas daripada dosa kepada Allah. Tahukah kamu kapan kamu merdeka? Hai merdeka, tapeugah teuka merdeka nanggroe. Pane merdeka taeun nyan? Nyang geukheun deungon merdeka, óh watée tanyoe hana lé dosa deungon Allah. Nyan nyang merdeka. Ha, wéh taduek lam nanggroe merdeka hana prang, tapi desya uroe-uroe lam. Tanyoe nyoe mantong teungoh ijajah teuh. Soe jajah geutanyoe? Ijajah lé Iblih, ijajah lé nafsu, ijajah lé donya. Iyue peulaku nyang kon-kon lé ureuëng nyang hana sayang keu agama. Nyan keuh nyan penjajahan nyang sebenar-benarnya. Pajan tanyoe merdeka? Watée ék talawan musoh peuet nyan, nyan watée nyan lah kemerdekaan nyang abadi. Karena merdeka biet-biet kan bebas bak apui nuraka kah? Meunyoe teukeudi iuet lé nuraka merdeka that, kacok merdeka-merdeka keu kah, ikei hana payah kuah. Ha, merdeka i donya, uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka, keupeue merdeka? Ha, sabab kan nyan makna merdeka. Merdeka yang sebenarnya hurrun hakikiyun. Kemerdekaan yang abadi adalah hina ta'isyu, pada waktu kamu tidak lagi berbuat maksiat kepada Allah. Teuma itu kan na desya sabe kah? Sabe na desya teuh, sabe na salah teuh. Ha, sadar diri, talakée meu'ah bak Allah, tataubat, itulah manusia paling hebat. Ha, tangisan orang berbuat dosa lebih mulia daripada tersenyumnya orang yang beribadah kepada Allah. Ha, bék yo teuh keu taklik. Ha, peue yo teuh keu Allah Taala, si inan geuyue klik. Mata yang menangis hari ini, maka mata itu tidak akan pernah bisa melihat api neraka pada hari kiamat. Tangisan karena dosa. Meunan. Nyoe kamoe kan, kara ka troh u Legli, nyoe berarti nyoe lôn lakée izin lôn beuh. Meunyoe na mudah rezeki geubri lé Allah Taala, ci tanyong, meunyoe na nomor telepon u gampông, telepon putra nyang jeuet tabantu uroe nyoe. Kirém seudeukah bacut-bacut sapo keu aneuk yatim nyan, keu ureuëng gasien, karena uroe nyoe uroe berbagi-bagi kebaikan. Hai kan meucéh uroe nyoe tok. Até nama na kemampuan kan, teuma nyoe uroe nyoe uroe beureukat. Ha, nyoe Kak Pha, lagée kukalon droeneuh uroe nyoe meunoe pakaian. Ha, tameudoa bak Allah Taala, peue keuh neuteubiet u luwa rumoh, neuduek dalam rumoh, keucuali teungoh sidroe neuh, jaga aurat. Malée that Rasulullah, bék roh tanyoe ureuëng peumalée Nabi Muhammad syara meutuah. Malée that Nabi. Kan. Watée geutanyong lé Allah Taala teungoh, "Muhammad, nyoe nyang umat droe keuh nyoe, ya Allah?" Pakon mai jih meunan akai jameun? Kiban cara tanyoe tapeumalée Nabi, tapeugah sayang deungon Nabi, tapi man Nabi malée keu uroe-uroe malam buet geutanyoe. Bék roh tanyoe lé ureuëng peumalée Nabi Muhammad. Nyoe kon Kak Pha mantong, lôn-lôn mandum teuh. Dan nyang na di sinoe bandum umat Nabi Muhammad, bék roh tanyoe syara meutuah ureuëng peuklik Nabi. Nabi susah lam kubu beuh. Nabi geuklik lam kubu watée geungieng tanyoe batat. Bék lé, bék lé. Tameungon, watée tapeugah, nyoe meunyoe neungieng lôn na salah neupeuingat. Bék beungéh-beungéh teuh na ureuëng peuingat teuh. Beuh? Nyoe Kak Pha, nyoe awak nyoe nyang na sajan droeneuh. Ha, nyang barokon ilôn hana kungieng TikTok droeneuh. Nyoe keuh uroe nyoe lôn meurumpok ngon droeneuh, ngon takeudi Allah kumat apé deuh ureuëng droeneuh teungoh neupeugah haba. Ka neupuroh lôn lam kawan, alhamdulillah. Hana, lôn teupeu pih ureuëng droeneuh na neupeudeb apé. Tiba-tiba inilah yang dikatakan dengan takdir dari Allah Taala. Semoga takdir nyoe berkepanjangan dalam kebaikan. Bék tameungon ngon ureuëng nyang meutamah desya, tameungon ngon ureuëng nyang jeuet keu meutamah pahala. Peugah bak awak nyoe bandum bak ngon droeneuh, bék neupakat lé lôn bak salah, meunyo hana neupatéh lôn kublokir. Meunan ju, tamita ngon laén. Lam donya nyoe kon dum ureuëng. Kon tameubungéh-bungéh. Artinya, lam bideueng nyan geutanyoe hana urusan. Ka nyang meunan, Abu? Ilôn salut keu droeneuh, Abu. Nyan lheueh tameujanji, lheueh nameujanji uroe nyan. Meunyo teukeudi na awak nyoe peugah haba keu sapeue boh ka, keudéh u Dubai ju kah beli nyoe. Meunyo kheun Abu Laôt kan? Subhanallah, subhanallah. Meunyo kheun Abu Laôt seubatang laki. Kan sibak agam, seubatang laki, ya. Sangat luar biasa nasihat Abi, ya. Di bacut Abia, karena lôn na pernah lôn karu ngon ayah keumieng, Abia kan. Jadi, beumeukeue-keue meunoe lôn lakée meuah bak ayah keumieng. Ya. Ayah keumieng, lôn na karu deungon droe, droeneuh na neukheun keu lôn, meunan cit lôn, lôn na lôn kheun keu droeneuh. Di nak geudeungoe saban-saban di sinoe nibak media live nyoe, lôn lakée meuah bak droeneuh donya sampoe akhirat, ayah keumieng. Lahé batén donya sampoe akhirat, peue na neupeumeuah lôn, ayah keumieng? Dah, dah. Meumaaf. Saban-saban, ayah keumieng. Semoga Allah neupeuampon dosa geutanyoe bandum, ya Allah. Nibak uroe nyang neupeuampon dosa Nabi Allah Adam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Karena permasalahan lewat media sosial, jadi media sosial keuh lakée meuah nyoe. Peue na neupeumeuah, ayah keumieng, lôn lahé batén donya sampoe akhirat lôn peumeuah droeneuh. Hana sangkut paut singoh di akhirat. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya Allah. Mudah-mudahan nyoe saboh kemenangan bagi geutanyoe mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Ya, nyang keu meunan cara lôn mandum, kan? Abi, ngon droeneuh lom Abi Rajul lakée meuah, Abi Rajul beuh, donya sampoe akhirat. Lahé batén donya sampoe akhirat. Gohlom neulakée meuah, ka awai lôn peumeuah, Cik. Meunan cit lôn neulakée meuah, Cik. Gét, teurimong geunaséh bri that-that. Tapi meunan cit, ilôn secara pribadi kadang-kadang kan, nyoe talông biu. Kadang-kadang ilôn mah hana kukheun-kheun sapeue bak media. Tapi até lewat-lewat kadang bak HP ilôn, até lôn kalon na ureuëng meudawa-meudawa. Kadang-kadang droeneuh Abu Syik até neumeudawa, neupeutupat masalah ngon ureuëng nyoe. Kadang na lam até ku peue kai meutuwah nyoe, ya Allah. Nyan ilôn ka salah ku ngon droeneuh. Meunan cit ngon Abi Rajul, pakon meunoe cara, ya Allah. Padahai kadang ata nyan beutôi lôn teungoh han sép deungon ku. Ada kala teungoh hana göt sinyal. Nyang lôn peugah, kadang-kadang lôn na beda perasaan lôn keu ureuëng droeneuh. Desya nyang hana deuh, hana puna ni, hana deuh ingieng lé ureuëng. Nyoe secara pribadi, zahir dan batin, Abu bandum dan Abi bandum nyang na di sinoe dan nyang hana ék bak rum nyoe, tetapi na geulangkawan nyoe, hana deuh bak komal nyoe. Lôn lakée meuah donya akhirat. Beuh. Sabab teukungieng sa, teukurasa-rasa keudroe, keudroe ku hana treb lé udeb ku. That kamoe. Bèk hana kurumpok lakée meuah na. Bukan kongkol ya, ya, mu mandum apa? Nyoe bang. Kamoe dia tapi meudoa ka Abia. Kamoe meudoa tapi ka Abia panyang umu, beuék na that kamoe Abia. Ya, je Abia malam bèk teuga tam jaga. Bang jaga kamoe dong. Anteng iya, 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 iya. Bapak dah tengok dua truk, kadang mutom truk dikenal lembaga payang ah. Tengok dah dengar. Nyan kan na, nyan teuingat ku Abu Matang Raya jameun, geuyue gak seutôt ureueng pat jak jép kupi. Geujak simak, pui peugah geumè kupi-kupi Abu Matang Raya baroe jih. Kon até trok watèe, até ka trok watèe taéh, taéh tibang. Nyoe uroe nyoe ilôn kon badan nyang sakét, pikeran lôn susah sagai. Pikeran jak-jak hana idong-dong nyan keu nyan. Hai geupeugah lé ureueng, Abiya nyoe beupanyang umu, kau watèe kungieng dayah nyan kupeugah. Sang hana bèk panyang that lé. Ngat merdeka ju keudeh man ditaeu awak nyoe pih sayang. Tapi hai nyan ka haba geutanyoe. Kan susah karena ka meutamah saboh treuk kah? Nyan hai tem susah. Tan talek ku nyoe, tan talek ka, tan tu nyan neu abi. Bukan dok Syekh Muda. Tan susah ka meutamah saboh treuk talek tang. Udah aja tapi lah nyoe kalau. Nyan, Grand Power. Ilôn meunyo ka meutamah saboh treuk hana kumeusom-meusom, teutap kupeuduek peulami bak simpang peuet. Nyan biru. Beutôi, beutôi, ya, beutôi, ya. Nyan dong kampot Abiya, nanti habis sikureueng. Sebatang lah. Ilôn kali, ilôn lagèe peugah lé Abu Laut. Sebatang. Sebatang lagi. Kon, walaupun sebatang lagi, bak tajaga perasaan, Abang. Tapi insya Allah. Nyoe uroe nyoe kan, insya Allah, meutamah, meutamah kan. Idroe ku aneuk miet nyang ka na i dayah ho nyoe. Nyoe uroe nyoe aneuk miet nyoe nyang ka na i dayah kan, ureueng geutamah keuluwarga kan peureulèe meutamah aneuk miet. Betul. Idroe ku aneuk miet lagèe nyoe hana payah mandeng-mandeng bunda, lagèe aneuk miet itoh lé ujeuen ban lahé lueng ju. Meuninggai uroe nyan sidroe geugantoe lé ain lé Allah Taala uroe nyoe 500 droe. Kok groe-groe ni? Hana payah mandeng, hana payah sapeue-sapeue. Lagèe aneuk miet rhot langèt. Lagèe aneuk miet rhot lam ujeuen, hana lahé. Abiya. Meunyo ka na ka trép rangoe teuh. Ka nyoe tinggai keu kamoe beserta Megijen mantong meubacut meu-5 minét mantong, sabab meuh trép-trép Megijen hai. Ureueng teuh nah. Keu lôn beserta Megijen nasihat bacut. Lanjut, lanjut. Lanjut. Hai kali tapeugah bunoe ni teukeudi bak lôn nyan kabeh kadang-kadang na bak soe bak Abi. Abi si awak meu'en lam penjara uroe-uroe malam nyan teubiet-teubiet tamong lam penjara. Abi neubi pengalaman kamoe bayoe. Sebab nasihat nyang kana nyang leubeh beureukat bak droeneuh. Meunyo uroe nyoe nyang paleng sehat ya. Meunyo lam kawan nyoe nyang paleng sehat nyang kawan sang Abi sikureueng. Kaya awak meu'en awak teubiet tamong penjara. Tahanan bebas, Abi, ya, tahanan bebas. Jadi, bak lôn bacut sagai. Mudah-mudahan di uroe Asyura nyoe, geutanyoe mandum beumeurumpok lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Dan ho nyang tajak beugeurida oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan watèe tawoe bak Allah, geutanyoe bandum buroh dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keu nyan nyang taharapkan. Amin, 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 amin. Amin, ya. Maka meunyoe meunurot ulôn tuan, sabe-sabe lôn peugah. Tameupaké alang, tameucang rugoe. Ya, maka oleh karena nyan, udép lam donya nyoe hanya sementara, geutanyoe hana trép lé ka tawoe lam kubu, alheuh nyan nyang terakhir geutanyoe akan berada di alam akhirat selama-lama. Apakah kita di syurga atau kita di neraka? Itu menurut usaha kita masing-masing. Maka sebelum geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, mari geutanyoe bertaubat dengan sungguh-sungguh. Mari geutanyoe bertaubat dengan taubat nasuha. Keu geutanyoe bandum umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat diharapkan oleh Allah beutamong syurga geutanyoe bandum. Maka oleh karena nyan, salah saboh syarat untuk tamong syurga, na kheueh udép lam donya nyoe geutanyoe musti tamiliki, yaitu sifat tawadhu. Tawadhu nyan na kheueh saling merendah hati. Lagèe neupeugah lé Abiya bunoe, saling memaafkan, saling menghormati, saling menyayangi, saling mencintai. Ini sangat diharapkan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada kita dan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila geutanyoe tamiliki sifat tawadhu nyan, maka udép lam donya nyoe geutanyoe akan bahagia. Apabila di dunia bahagia, maka di akhirat insya Allah leubeh-leubeh neubi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang paleng penting. Hana guna geutanyoe tameupaké sabe keudroe-droe teuh. Hana guna geutanyoe tameudam-dam. Maka mari geutanyoe saling memaafkan di bulan yang sangat mulia ini, yaitu di bulan Muharram, leubeh-leubeh yaitu di uroe, di malam Asyura, malam mustajabahnya doa, malam geuteurimong doa Nabi Allah Adam, malam geupeuseulamat Nabi Allah Ibrahim dari api, maka oleh karena nyan, mari geutanyoe saling memuliakan, saling memaafkan, saling mencintai, saling menghargai hidup dalam dunia ini. Maka dalam Islam, geutanyoe sangat geularang oleh Allah Subhanahu wa Taala bersifat sombong. Peue jeuet geularang geutanyoe bersifat sombong? Karena memang manusia itu tidak cocok sombong. Manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala dari air yang sangat hina, yaitu dari air mani. Tidak ada seorang pun manusia yang diciptakan oleh Allah dari batu, dari besi, dari emas, dari perak. Semua manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala dari air yang sangat hina, yaitu dari air mani. Maka itulah sebabnya manusia nyoe hana cocok sombong dan hana cocok takabur. Ureuëng takabur adalah ureuëng yang merasa diri lebih besar. Orang merasa diri dia lebih hormat, lebih mulia, dan lebih diagungkan oleh manusia lain. Takabur nyan sangat dilarang dalam agama, karena takabur nyan adalah sifat Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng takabur merasa droe leubeh rayeuk. Ya, merasa droe leubeh rayeuk. Saboh-saboh contoh, ya, ureuëng ék bak puncak gunong. Trok keudeh bak puncak gunong, di ureuëng nyan geukalon keunoe u yup, na sidroe ureuëng bak gaki gunong. Deuh geukalon ubé aneuëk geuték. Cukôp ubeuet deuh. Cukôp ubeuet deuh. Jadi merasa bak gobnyan ureuëng nyang dong bak gaki gunong nyan ubé ôk deuh di mata gobnyan. Di gobnyan hana geusadari nyang bahwa di ureuëng di yup nyan teungoh ikalon u ateueh cit. Teungoh ikalon u ateueh, rupanya ureuëng di ateueh ideh ubeuet cit di mata ureuëng di yup nyoe, ubé aneuëk geuték jaroe. Maka oleh karena nyan, geutanyoe nyoe sama-sama ubeuet, hana rayeuk. Nyang paleng mulia di sisi Allah Subhanahu wa Taala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya yang paling mulia di sisiku adalah orang-orang yang bertakwa kepada. Pada seluruh para jamaah yang telah hadir di rumah Bunda Fa. Semoga geutanyoe mandum dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi nyan mantong, Krenpur, bacut-bacut sapo, kadang na gurée-gurée laén yang ingin disampaikan. Terima kasih. Jadi, bak lôn bacut treuk nyoe pih karab trok teumpat, kan, that tinggai moto uroe nyoe, lagée plueng aneuk jet. That kawa, bukan lagée tol, hana tol di Aceh, kan, tapi nyoe ka lagée tol neukira iplueng moto. Jadi, kisah jameun bacut sampai Nabi Adam neuklik ubé raya. Watée malaikat Jibril geujak intat apui keu bahan magun Nabi Adam. Sabab Nabi Adam ban trok u donya, 40 uroe, 40 malam hana geupajoh makanan, sabab watée geupajoh hana rasa. Nyan keuh dasar na apui lam donya nyoe. Bak watée nyan Nabi Adam neutanyong bak Allah, "Ya Allah, pakon makanan di sinoe hana rasa?" Neupeugah lé Allah, "Beda Adam makanan di donya ngon makanan lam syeuruga. Meunyoe peureulée beuna rasa ka tagun." Ka peumasak ilée, geutanyong lé Nabi Adam, "Amphon kutagun, ya Allah." Hana apui nyoe, boh preh. Dudoe geuhôi Jibril, geutreun Jibril geujak bak Malik Zabaniyah, tapeugah singkat. Peurintah Allah geujak cok apui dalam nuraka, geujak peutreun u donya keu ngon magun Nabi Adam. Nyan inan seujarah phon na apui lam donya. Geutanyong lé Malik Zabaniyah, "Keupeue na apui? Adam hana ngai magun ideh ngon Siti Hawa." "Man ubena lôn jok," geukheun lé Jibril. Jibril hana geudoh nyan. Hana muphom ngon bideueng nuraka sabab ka nyan tugaih. Hai sidua sagai ideh lam donya, keupeue raya that neubi ubé-ubé aneuk keuruma mantong keu ka jeuet. Nyan geutuléh dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Geujaweueb lé Malik Zabaniyah, "Meunyoe lôn jok bak droeneuh apui ubé aneuk keuruma neupeutreun u donya, nyan hai reumpok magun, wahai Jibril. Pakon? Angoh donya. Meunyoe lôn jok ngon nuraka nyoe ubé droeneuh lakée ubé aneuk keuruma seubiji keuruma, maka dunia itu akan hilang." Oh, meunyoe meunan bék neubi ubé nan, neubi ubé aneuk i dalam mantong. Nyan meunyoe lôn jok ubé aneuk i dalam, nyan ubé na lat batat kayée batée nyang na lam donya maté mandum, peue treuk neuk tagun lom. Dudoe geuklik Jibril geujak bak Allah, "Ya Allah, pakon tutong that nuraka droeneuh, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Wahai Jibril, beutateupeue lé gata, hana lôn tuoh peumuphom bak hamba lôn nyang batat, dubna beungéh lôn watée peubuet maksiat, nyan keuh bak nuraka singoh kuyue jaweueb," geupeugah lé Allah. Na'udzubillah min dzalik. Geuklik Jibril geusujud inan geumeulindong bak Allah, bék roh gobnyan dan siapa pun dalam neuraka. Dudoe geutanyong lé Jibril, "Ya Allah, ma ubena kupeutreun?" "Cok lé gata ubé aneuëk bayam kaseb nyan mé keudeh u donya." Geucok treuk ubé aneuëk bayam semiskal zarah, ubé ujong jarôm. Watée geumé lé Jibril keunoe u donya, bak kayée nyang meurumpok ngon Jibril maté mandum layée. Geutanyong lé Jibril, "Ya Allah, nyoe ka abéh maté mandum ka ngon jara." "Cok apui nyan mé u laôt indram." 70 droe geuindram dalam ié laôt, ka meuri hana lé seu-uem meunurot Jibril kalon, barô geujak jok keu Nabi Adam. Nyan ubé aneuëk bayam 70 goe geuindram lam ié laôt, ju ié laôt. Maté dum eungkôt, man tatanyong-tanyong meunyo ka abéh maté eungkôt, uroe nyoe biya paki kana lom goe, nyan jak u Jeunieb ngon kupeurunoe. Ha, ngat tapeuleumah intan kiban cara jeuet eungkôt, ka meunan. Nyoe kon nyan peurtanyaan tanyoe. Óh lheueh nyan geucok lé Jibril geujak jok bak Nabi Adam. Han geujeuet cok Nabi Adam kareuna tutong mantong. Geupeuduek ateueh gunong, geuyue lé Nabi Adam, beureutoh gunong ngon wab seu-uem nuraka nyang ubé ujong jarôm nyang ka lheueh geuindram 70 goe ngon ié laôt. Dudoe geutanyong lé Jibril, "Ya Allah, ho lôn mé teuma nyoe nuraka nyoe nyang ceb nyoe?" Neupeugah lé Allah, "Puwoe bak thot." Nan teupeue keujadian? Ikheun lé apui nuraka nyang ka lheueh geuindram ngon ié laôt, "Hai Jibril, meunyo na sayang neuh keu lôn, bék neupuwoe lé lôn lam nuraka. Pakon? Lôn han ék lôn theun lé lam nuraka nyan." Nuraka, yoi keu nuraka, nyan keusimpulan. Nuraka nyang ka irasa leupie, yoi keu nuraka. Teutapi kareuna hana teumpat laén, ka kheueh geupuwoe keudeh lom bak thot. Maka nyan dari sinan Nabi Adam sabe neukheun, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, lôn ka salah, ya Allah, lôn ka zalim, ya Allah. Neubri, ya Allah, keu lôn nyoe pintoe rahmat. Neubri, ya Allah, lôn nyoe dalam ridha Droeneuh. Neupuroh lôn, ya Allah, dalam kawan ureuëng nyang beuribadat. Meunyoe hana neupeumeu'ah lôn, ya Allah, lanakunanna minal khasirin. Lôn nyoe, ya Allah, akan jeuet keu asoe nuraka. Bék, ya Allah, neutiek lôn lam nuraka. Nyan doa Nabi Adam uroe-uroe malam. Tapi geuteurimong uroe 10 Asyura. Nabi Yunus nyang iuet lé eungkôt. Tiga nyan uroe nyoe si geuteurimong doa neuh, neukheun, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Ha, maka nibak uroe nyoe tameupeuleueh baca ata nyan. Ha, "Rabbana zalamna anfusana," óh lheueh nyan, "Rabbana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Óh lheueh nyan Nabi Daud jameun até geuklik bak Allah, geulakée doa bak Allah, uroe nyoe si geuteurimong lé Allah. Jadi ka pha kon? Ha, bunoe na lôn baca typing sikrek lewat ikeue mata lôn, meunyoe salah lôn lakée meu'ah bak droeneuh beuh. Meunyoe salah, kadang salah keujadian sabai lôn, ilôn tanyoe hana meungon dua teuk. Ha, sehingga hana deuh. Ha, dan barokon lôn peugah lagée na nyoe TikTok lôn bak awak nyoe. Nyoe lam dua lhée uroe nyoe lôn cok kareuna geutelepon lôn lé ureuëng nyoe, seubahagian na inoe lam kawan nyoe, "Abiya, meuhana keugiatan neupeungon kamoe siat inan." Ka keuh kutamong. Nyang lôn neuk peugah kon droe mantong ka, peu kheueh lôn ataupun barangkasoe. Konten nyang neukira-kira konten nyan kon, nyoe uroe nyoe kareuna Allah ka. Ilôn hana lôn kalon konten nyan, meulôn tuoh that, meulôn tupat seutôt pih hana. Meunyoe memang ata nyan ka han seulamat di dunia dan akhirat, hana hayeue nyan. Neuhapus keudeh mandum, neupeugét konten nyang gét. Nyoe lôn mohon bak droeneuh uroe nyoe. Lôn ka kumeusyara ngon droeneuh. Meunyoe droeneuh neumeusyara ngon lôn, kon kupeugah nyoe kupeugah jih, neuseutôt nyang na bak fil droeneuh, konten nyan Nabi Adam han geujeuet ngieng nuraka nyang ka lheueh meusiram. Nuraka nyang ka leupie han iwoe lé lam nuraka, teutapi payah puwoe bak thot kareuna hana teumpat lam donya. Neuhapus keudeh ka, dan neupeugah bak awak nyoe nyang na putra na nih, nyang ata geutanyoe salah até ingieng lé ureuëng laén bék jeuet keu desya jariah. Lôn hana kureuncana lôn, lôn hana lôn campuri udeb droeneuh, teutapi amar ma'ruf nahi mungkar payah lôn sampaikan. Meunurot lôn, nyang mampu untuk lôn sampaikan. Hana beungéh neuh ka? Ha, neupeuizin lôn peugah nyoe kan? Ha, nyoe siat treuk watée tabubar inoe, ka kalon konten droeneuh, foto-foto droeneuh nyang hana tutôp aurat, neuhapus keudeh. Media nyoe bék neuhapus. TikTok bék neuhapus. Idroeneuh pat nyang na ureuëng ék beuet neuék. Insya Allah follower droeneuh leubeh jai daripada ata nyang kana. Amin, ya Allah. Ha, artinya orang-orang yang mendukung kebaikan. Insya Allah. Ha, Pajan-pajan na lewat neukeue u barat ataupun keu u timu neulingkeue meukaleueng ngon jinieb, neutamong u dayah kak. Ha, tajieb ié putéh dayah, taduek-duek ngon awak nyoe siat sapo, talakée doa bak aneuk miet nyoe, beu istiqamah geutanyoe. Ha, beuh. Meunyoe teukeudi neumeungon ngon lôn, atra nyan neuhapôh. Tapi meunyoe ipeuleumah lé awak nyoe, Abiya, nyan atra droeneuh peugah uroe nyan hana geuhapôh lom, kulakée ngieng pih han ilôn. Berarti lôn hana kumeungon ngon droeneuh. Pakon? Di droeneuh hana reuncana neumeusyara ngon lôn. Apa, Abi? Oke, insya Allah, masya Allah, semoga beubeureukat geubri lé Allah. Nyoe kon Kak Pha mantong, bandum. Ha, bandum geutanyoe nyang memang atra nyan hana sehat, nyang jeuet keu tontonan, meutamah desya malée Nabi Muhammad, malée, meutamah desya tanyoe malée Rasulullah, malée nek-nek teuh nyang ka lheueh geukeubah Islam keu geutanyoe. Sama dengan geutanyoe lah ureuëng lheueh agama, naudzubillah min dzalik. Tetapi ilôn kak, ilôn kuteupeue droeneuh kadang-kadang neupeugét konten meunan-meunan. Droeneuh teungoh galau pikeran neuh. Droeneuh teungoh keucewa peurasaan neuh. Han seuleusai masalah deungon tapeusahom. Meuteuneuh kheun peue teuma peue urusan kah. Tapi lam até keucil droeneuh, droeneuh hana keupingin lagée nyan. Nyoe kah? Ôn treuk até lé neukheun keu gob barang kapeue teulah neuh. Bukti jih bak droeneuh uroe nyoe mantong na ié mata. Nyan lé neukheun barang kapeue neupakai-pakai teulah neuh. Nyan han teungeut neutrok dua-dua malam, kadang-kadang ape-ape beu neumat. Nyan lôn tuoh peugah kon kumalon, kon ini, kon itu. Tetapi lôn ureuëng meungon ngon ureuëng ramé-ramé. Lôn ureuëng duek lam kawan. Lôn ureuëng deungoe curhat ureuëng ramé-ramé. Paling tidak bisa menebak. Meunyoe kon lôn lakée meuáh cit. Neupeugét konten-konten buet Quran, ipeugah lewat nyoe droe kok lagak su neuh. Tabaca-baca seulaweuet keudroe teuh. Nyang meunan, Abu? Oke. Hai Abu sendiri até geubaca seulaweuet nyan talo awak nyoe. Meunyoe na keunoe gampông nyan bak si bak Abu kui baca seulaweuet di panggong. Nyan, bacut Abiya, host kan, Dek Fa nyoe kan, beureukon kai geubuka room, geupeuék lôn, geupeuék ureuëng-ureuëng laén untuk seumeubeuet kan. Cuma lam padum bulan belakangan nyoe ka jareueng kan. Keujeuet nyoe merupakan awal nyang gét, neupeujroh neubi lé Allah ke depan. Karena nyoe keuh tanda geutanyoe banmandum adalah ureuëng nyang dicinta lé Allah. Karena saboh uroe ketika Nabi Musa tanyong bak Allah, "Ya Allah, pat tatanda ureuëng nyang Droeneuh cinta, pat tatanda hamba nyang Droeneuh benci?" Jadi, neupeugah lé Allah, "Wahai Musa, bak ureuëng nyang Lôn cinta, Lôn bi bak ureuëng nyan dua boh tanda. Tanda nyang pertama, dia senantiasa berzikir kepada-Ku. Tanda nyang kedua, han Lôn biarkan ureuëng nyan lam buet maksiet. Han Lôn peulurong ureuëng nyan lam buet maksiet. Lôn tegur dengan cara Lôn, adakala dengan cara neukirém lé Allah ureuëng nyang tegur geutanyoe. Pada hakikat jih geutegur geutanyoe kon karena benci, tapi geupeuseulamat geutanyoe donya dan akhirat." Kemudian nyang kedua, dua boh tanda bak ureuëng nyang neubenci lé Allah. Nyang pertama, han geutem meuzikir sama sekali, han geutem ingat Allah. Nyang kedua, geupeulurong lam buet maksiet. Ya, istidraj, istilah agama geukheun dengan istilah istidraj. Geutanyoe ureuëng nyang neucinta lé Allah han neubiarkan lam buet maksiet, neutegur lé Allah. Peukheun, treb atau hana treb, teutap neutegur lé Allah. Tameulakée bak Allah beuseulamat iman teuh bandum, beuneubi peutunyok lé Allah, nyoe meurupakan awal nyang baik, uroe nyang neuteurimong ibadah, uroe nyang neuteurimong tobat Nabiullah Adam, uroe nyoe beujeuet keu sempurna bagi geutanyoe. Beutatem peubuet keubaikan. Nyan mantong, Ifa, nyan keuh meunyoe jika na lagée Abiya peugah tanyoe, kon keu adik Ifa mantong, babandum. Babandum ateueh nama ureuëng-ureuëng geutanyoe nyoe nyang peugah-peugah konten nyang hana bermanfaat, bahkan menjadi maksiat bagi ureuëng nyang kalon. Nyan maksiat ureuëng nyang kalon, nyan dosa ureuëng nyang kalon geubi keu ureuëng nyang peubuet. Bayangkan seandai jih geutanyoe ka tawoe bak Allah, sementara konten geutanyoe nyoe mantong geutayangan di alam, di dunia maya nyoe. Dumna mata memandang, dumna maksiat mata gob nyang akan meuimbas kepada geutanyoe. Ketika geutanyoe ka taéh lam kubu, maté hana teutujuan. Persoalan geutanyoe mantong muda teuh syarat maté ka meusti tuha ilée. Oh, hana sakét teuh syarat maté ka meusti sakét ilée. Kadang cit teuk malam, malam phon tanyoe dak tawoe bukon alam barzakh. Tameulakée bak Allah sigohlom maté teuh, ya Allah, Seandainya saboh saat malaikat maut jemput lôn, ya Allah, neubi saat-saat nyan menjadi saat-saat terindah dalam kehidupan lôn. Neupeuampôn ubena dosa-dosa lôn, baik dosa dengan Allah maupun dosa dengan manusia, beulakée meu'ah bak manusia. Ha, nyan mantong Abiya, mudah-mudahan beujroh awal nyang gét uroe nyoe, Ayah Krin dan babandum tanyoe nyoe.